küpsida. Ma nagu nii tõipan. Jaa. Mine tipsid, sa oled kinni. Ma panin kuti kinni, siis ma saan rahulikult tegeda. Jaa. No mis olgu. Siis võib panna masinaga. Tädi kõrval on õngad on need. Jako, vaat siia, vaat siia. Kodus saad vanamehe käest jälle. Ma pean siin teistel lastel näitama, et niimoodi oleks see juuksuris, mida ei kisata siin. Selle kohta öeldakse, kui laps ei kisa, siis on närvisüsteem korras. Kui ei kisa? Jah. Käisin verd andmas ja poisselt vaatas, kuidas verd võetakse. Siia, siis see õde ütles, et sellel lapsel on närvikava väga korras. Tilgud on mu püksid märjast, kuskilt pidada.